Campeonato San Diego. Y nos toca pues comenzar ahora a echar papel y lápiz, mi estimado Henry, para ir haciendo sumatorias y saber quién estaría ganando la carrera, la válida en cada categoría, porque son 4 series de 25 minutos cada una. Fantástico. Ahora, la grilla de partida para la segunda serie es exactamente como quedaron los resultados de la primera serie. Es decir, me explico, quien ganó la primera serie, de las 4, quien ganó la primera, sale primero para la segunda, quien quedó segundo sale segundo, y así sucesivamente. Así se confecciona la grilla de partida. Bueno, seguimos con el Campeonato San Diego, ya nos quedan 6 minutos prácticamente de nuestro cronómetro para conocer el ganador, que se mantiene hasta ahora con un Jorge Cortés Mora, número 45, en la primera posición. Aflojó un poquito, 5 segundos 549 la diferencia. Estábamos en 7 segundos. Así que aflojó un poquito, esperemos que se aflojar y no que haya pasado algo. Segundo lugar para Alejandro Hernández, número 116. El tercero para Pablo Gómez, número 16 en la categoría A. La categoría B, Enrique Vargas, el número 64 es primero. Juan Camilo Arámbula, número 35 segundo. Y el tercero, Jairo Eduardo Forigua. La categoría C nos entrega primero a Fabián Rodríguez, número 31 segundo.